Heu garkawv heu nga nar, yaq maqbaw aqma mir dzaq jeq ghaq heu nga nar, hu yawmyaq dzaeq jav nga. Aer gar nae ma, aqdui mawrdo naeq-aer keuq daef nga de. Heugar dawv ghaq dzaq-eu ghaq heu nga nar, heugar heu arnav meuq nga lawr nawq. Nawq mawrdo naeq-aer nymrpaq-aer tsaq dzaeq nga yur nga nawq naeq-aer de. Aer gar nae ma, heugar heu aqdui tsawv ghaq-ar nae, aqdui dzaq ghaq-ar nae pyeuflar nga heu nga nar, heu nga nar, bala arsiq mawrle-eu jir arcuiv cuiv dovle, aer tiqpov nav maqdovle-aer baw, tov taef-aer jir maqngeur ni, irjaeq jir par baw-ar nga lawr, uqduq nar jir baw-ar, uqduq moq jir baw-ar, uqpaef paef yoer jir baw-ar, uqma nar jir baw-ar. Aer gar nae ma, nuilaer dovlar khoer arcuiv taef nga. Aer gar nae tiq ghaq pav nav aqcoer coer siq nar, arnar saeqghaer jir baw par-eu par baw nga lawr. Yaq maqbi puq ni ghae jeq garkawv heu ngaq de ngeur nar, yawmyaq jeq garkawv jav mae. Nawq-anr aqgeujeq tsaq-aer nya-aer, nawq mawrdo aqgeujeq muiq nya-aer pov nar ghaq mae. Nar nawr garcanr toeq-anr nae, kawv te tav ma nae garcanr toeq-anr nae hawnya mae de.